Jangan lupa subscribe. Subrek. Subscribe. Subscribe. Subrek. Di pagi mah enaknya ngopi euy. Ah, bisa aja dah ah. Cerita apa nih hari ini? Nyari kerjaan di internet begini. Susah banget zaman sekarang nyari kerjaan. Heran. Aduh. Apa nih yang lagi viral? Tanaman janda bolong harga 80 juta. Buset dah, tanaman doang harganya 80 juta. Gila kali ini. Aduh. Apa gue usaha janda bolong aja kali ya? Aduh. Lumayan juga nih. Ayam embe. Hah? Astagfirullah. Aduh. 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 Untung cuma mimpi. Perut lapar lagi. Nggak ada makanan. Ah, tidur lagi aja dah. Siapa tahu wong tidur kenyang. Lu kira-kira dong, Neng. Buset deh. Aduh, bagus buka kejantungan. Mana kopi buat tumpah lagi? Gampang bikin lagi, Beb. Ah. Bagaimana mau tumpah? Sampai rengat begini ramane gelas. Janda kopi doang, Nyai lagi ngidam kan, Beb. Ah, Pengen lu banget ini janda bolong kayaknya. Apaan? Pengen beli janda bolong. Janda bolong. Kan ayah ngidam janda bolong. Ah elah, Neng, Neng. Kira-kira napa? Ngidam janda bolong. Kan yang lagi makan janda bolong, Beb. Beb, ayo ke Beb. Lihat aja itu di Mbah Google, tanya. Kan janda bolongnya. Ntar anaknya ileran ini, gimana? Eh, kira-kira lu ngidam janda bolong 80 juta. Makan lu 6 bulan juga lebih itu. Ya, cari apa yang diskon-diskon ya, ntar anaknya yang ngiler ini. Bagaimana, Beb? Ah, nggak kira-kira nih orang. Ya kalau bini lagi ngidam mah, Beb, ya turutin dulu apa. Aduh, gimana ya? Gimana sih jadi laki? Pokoknya emang tetep mau janda bolong, ayam Beb. Gimana ceritanya juga nih, pokoknya anak ayam daripada anak ayam ngiler. Ayo, pokoknya mah, pokoknya nggak mau tau dah, pokoknya janda bolong aja, yang penting janda bolong. Janda bolong pokoknya, ntar anak ayam ngiler si janda bolong. Astagfirullahaladzim, kabar cekek aja gua sekalian. Aduh, nyari janda bolong di mana gua? Hah. Aduh. Nyari di mana janda bolong? Tuh, ada-ada aja bini gua mah. Ah. Aduh. Lu, Bil. Oh, maaf. Habis gelap, Bil, nggak kelihatan. Mata lu buta. Buta, buta. Nggak kelihatan, hitam semua. Kacamata lu tuh buka. Oh iya, ya. Lupa. Maaf. Lupa. Nggak sengaja, Bil. Pala lu nggak sengaja. Lagian lu di bawah. Orang gue lagi matain ranting, lu di bawah. Kemana lu, Bil? Mau ke depan. Ini kenapa pada bolong nih pohon? Tuh kena hama tuh pada bolong tuh daun. Tolong sekalian buangin, Bil. Ah, bisa banget lu. Lu dimintain tolong aja susah banget. Assalamualaikum. Neng. Apa sih ayam, Beb? Nih janda bolong ini. Ah, ya bener, alhamdulillah. Ah. Beb, ya Allah. Emang ayam Beb bener-bener laki idaman banget ya. Ah. Elah, idam aja jadinya kesampean ini janda bolong. Wah, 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 wah. Idaman. Bener-bener dah yang bebek ah. Lah, habis gua lu ciumin. Sama ini janda bolong ayam beb. Lah, si Kubil ngapa itu ya? Tidur sambil senyum-senyum dewek. Wah, makin gila aja tuh bocah. Parah. Woi, Bil. Bil. Bangun, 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 woi. Udah siang, woi. Bocah ya. Oh iya, gua ambilin ini aja nih. Pasti dia bangun nih. Lah, tidurnya kayak kebo. Pasti bangun pakai nih. Tapi sayang juga ya, mau gue kasih dia ya. Kali-kali. Soalnya dia nggak pernah makan enak. Setahun sekali juga belum tentu. Aja. Giliran makanan aja lu bangun. Iya tuh. Enak aja lu. Lu mimpi apaan lu senyum-senyum? Mimpi. Lu di mimpi aja ngebohongin orang, apalagi lu Lu di mimpi ya? kehidupan nyata lu. Lu ngebohongin orang kan di mimpi. Bohongin orang. Iya. Bini lu bohongin kan? Si Lah. Maimunah. Kok lu tahu sih? Kan gua ada di mimpi lu juga. Oh, iya. Yang naik pohon. Oh iya bener juga lu. Kok lu bisa tahu? Oh lu ada juga. Ada yang pakai kacamata. Pantes sama-sama gilanya lu. Nih. Nih, enak nih sate Gua kalau kelinci. punya duit beli ginian. Kalau punya duit, nggak Lu, kayak gue. lu. Gue dulu kaya, tiap hari makan sate, makan daging, makan rendang, segala macem, udah bosen. Ini juga lu boleh dibagi, nggak mungkin lu boleh Enak beli. aja lu. Gue kasih ke lu. Lu kan jarang makan enak, setahun Oh, sekali sedap. juga belum tentu. Wah, bener-bener nih orang. Ah, emang begitu lu belum makan kan? Udah. Dari pagi belum makan tuh, cacing Iya, lu ini. kedengeran tadi. Heeh. Hah? Punya gue lu ambil juga. Siapa ya? Ini nih sayur nih, buat lu kasihan tuh. Nyi Ronggeng yang bikin? Iya. Baik juga lu. Nyi Ronggeng yang bikin. Bil, kubil. Di mimpi aja lu bohong. Apalagi di kehidupan nyata lu. Kagak pernah berubah tuh bocah. Serial Baba dan Kubil. Seraku, ah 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 seraku.